Cuando yo le dije que yo era profesional, yo no necesito inglés para yo saber usar una computadora, para yo programar, para yo hacer un software. Yo no lo necesito. ¿Entiendes? Entonces me propuse, y no te voy a decir que fue fácil. Yo sé que si hubiese sabido inglés hubiese sido más fácil. Yo estoy consciente de eso. Pero así me lo propuse. Así mi chi, así fue que lo adapté. No sé si me entiendes. Sí. Y le di, leí, aprendí, estudié, hasta que en el 2015 me gané un contrato por $500,000 en Estados Unidos. ¿Cómo? ¿Y de qué? El contrato era de Office Supply. Tú sabes, aquí hubo una compañía, creo que la quitaron, ya se llamaba Office Depot.